Ia sauni mai ia tamo le uso. Tamo le uso ia ngai mai loi tutonu. Tamo le uso lo te ia malisunga ia lalovi o le ala tu fatinoina ia le fainga o le koko Samoa. Ke lo fe koko Samoa. Yo. Ladies and gentlemen, that's the Samoan broom. Big hand, ladies and gentlemen. Ole sunga ya lalovi na pito iluma sunga ibiti esta si longa foi fafifianga ya tunu ifafu ta o twelve swafa Samoa. Pati mai mo fafifianga mai fala lili. Yo. Tauso, kalawatsu sauni mai. Ino moenga ileko ya mawasina malolo we ite watale momo sese waita pe olala au malema wakete manu olaya ani malula sau ole babe ola upele alu oi Vai,
wenga sa penga iai Sa le manong sene ai Toloto e wamali e Ia te pere tua e leke Ia mia mai Yo, yo. Sai se wa pepe Oka, oka, awai Oka, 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 awai Wangotso le petua le mai Wala ngona lo tiko vai vai Wai umalu wenga sa pea mai Wangotso le manong sene ai ai Wamali e Tepo tepo wamele Ia mai i sauti Meitai se wapepe Oka, oka, awai Yo, yo Oka, oka, awai Oka, oka, awai Uso! Mais se pati tele. Mo tamo le uso, mai sa talo pale alili. The timber they were holding, ladies and gentlemen, is what Samoans in the past used as a pillow. Now, another round of applause for the final act for tonight. Tamale-Uso from Sartalo Falalili. Rata.
Ia whaftai, tamo le uso, ia mai sa talo, I whale alili, mo le tau whaafifianga ni tula le fiafi,